Ukna buluhte kisap leh a deihpi pen uh mipite thukimpihna, legitimacy, ahi hi. Tua tawh kizomin a ukna uh a sawtkhom nadingin sum le pai, thauvui thautang zong kisam uh hi. Hih thu thumte zong khat le khat kizomin kisai kawikawi hi. Suangthu thum thu khat i cih bangin hih mungpi thum tungtawnin uk theihna piang zo pan hi. Khatna ah sum, gam khat i neih van manphate zuakna, sum lei sum zuakna lam kihelna, siahkaihnate a kipan sumnak a ngah theih nadingun vaihawm uh hi. Sum in amau ukna thuneihnate nungtasak nading le kepbit nadingin a kisam bulpi ahi hi. Nihna ah thauvui thautang, ukna thuneihna lam thahat nadingah thauvui thautang pen a kisam pelmawh ahi hi. Thagum hatna tawh lausakna tungtawnin ukna lencip thei bek uh hi. Thumna ah mipi thukimpihna, bangzahta in sum tha, thagum tha a hat hangin mipi thukimpihna om kei leh a val suak veve hi. Tuate hi-a mipite in amau ukna a thukimpih theih nadingun sep theih sepmawh semsem uh hi. Myanmar gam khuahun tawh gal-etna, Myanmar gambup i sum lei sum zuakna le SAC galkapte neihsa company lianpite a kipan a neuneu tampi om hi. Tua bek tham lo, Myanmar gam i sum manpha, suang manphate tungtawn panin zong ngah uh hi. Ahi zongin ukna buluh khit zawh SAC te i sumnak pawlkhat kisia hi. Mipi lam panin SAC sumnak sumzonna ahi Dagon, Myanmar Beer te, Mytel SIM card te zat loh dinga kipan campaign tuamtuam kinei toto a, ahi ciang khat sukha veve hi. Tua hi-a hih bang campaign dante kihelna zong ukna buluh SAC te panpih lohna khat hi pah hi. Kuamah in mawhmat theih loh thu khat zong ahi hi. Thauvui thautang galvan lamah a kisam ahi pilna siamna le vanleinate pen amau tawh a kizom, a ki-uitui, a kinaih zaw deuh gamte pan lei uh hi. Gentehna in ah Russia, Thailand cih bang gamte ahi hi. Tua mah bangin thauvui thautang zangin amau a langpangte sumai uh hi. Tua hi-a amau zat ahi thautangte, bomtangte ciaptehna zong kisam hi. Hih dan tungtawn panin a kileina gam, a vaihawmsak company cihte kitheikhia thei hi. Thauvui thautang lam tawh kisai kizopna lampi a kitat zawh nading pen thupi mahmah hi. Sum le pai, tha le ngal hat mahmah zongin mipi theihpihna huaina om kei leh bangmah in kimang lo hi. SAC ukna buluhna pen mipi in kithukimpih lohna lahna in CDM lutna, amau vaihawmnate zuih lohna, amaute kitheihmawhbawlnate a kipan amau ukna nuai pan kihepkhiatna, taisanna cihte om hi. Langkhatah SAC in mipi theihpihna, thukimpihna ngah theih nadingin mediate ukcip hi. Amau lamah a awn zaw deuh mite, khuate lamsang hi. Laisuahin order khawng bawl zelzel uh hi. Kiteelna bawl ding ci-in kithawi niloh uh hi. Tuni ciang dongah SAC in Myanmar gam a ukcip zawh lohna pen mipite thukimpihna a ngah zawh loh man ahi hi. Zomi sungah a lamdang mahmah thu in galkap ukna nuai-ah omna ut loin gamlian beelin a om mi pawlkhatte in a nusiat gamah SAC galkapte thuvaihawmna, tangkonate pen a thukimpih, lamkhatah mipi thukimpih, legitimate theih nadingin a lamlam a paupau tampi kiom mawk hi. Bangbang ahi zongin Myanmar gam mipite in ahih leh amau thukimpihna, lungdeihna tawh kituak ki-ukna hoih tawh a kilam gamthak hong piang dingin kihanciam mahmah ahi hi.